Enriquece tu español. Test de sinónimos. 31 preguntas difíciles. Primera pregunta. ¿Qué palabra es un sinónimo de agüero? Bebida, lluvia, pozo, presagio. Presagio. Segunda pregunta. ¿Qué palabra es un sinónimo de alícuota? Alquilada, pagada, proporcional, reservada. Proporcional. Tercera pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de beldad? Belleza, cantidad, posterioridad, sinceridad. Belleza. Cuarta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de bregar? Duchar, forcejear, fracturar, remar. Forcejear. Quinta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de certeza? Cabeza, duda, fortaleza, seguridad. Seguridad. Sexta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de comparecer? Acudir, contestar, simpatizar, sufrir. Acudir. Séptima pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de decoro? Honra, maquillaje, ornamento, tesoro. Honra. Octava pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de dilapidar? Apedrear, consumir, malgastar, utilizar. Malgastar. Novena pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de embutir? Combatir, encajar, invertir, sobrellevar. Encajar. Décima pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de espurio? Escupido, ilegítimo, purificado, rociado. Ilegítimo. Decimoprimera pregunta. ¿Qué palabra es la sinónima de florilegio? Antología, diatriba, libelo, panegírico. Antología. Decimosegunda pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de fomento? Convento, estímulo, infortunio, manantial. Estímulo. Decimotercera pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de gentil? Amable, infrecuente, múltiple, verdoso. Amable. Decimocuarta pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de hipérbole? Descripción, exageración, metáfora, parábola. Exageración. Decimoquinta pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de horripilar? Demacrar, espeluznar, recolectar, sostener. Espeluznar. Decimosexta pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de incoar? Concluir, informar, iniciar, tramitar. Iniciar. Decimoséptima pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de inteligible? Comprensible, exótico, inteligente, moralista. Comprensible. Decimoctava pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de jarabe? Arbusto, gresca, resina, sirope. Sirope. Decimonovena pregunta. ¿Qué palabra es la sinónima de lapso? Flojo, intervalo, sentencia, suelto.
Intervalo. 20ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de mote? Apodo. Movimiento. Partícula. Tubérculo. Apodo. 21ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de notoriedad? Certificado. Escribano. Fama. Vileza. Fama. 22ª pregunta. ¿Qué palabra es el sinónimo de olmo? Cedro. Madroño. Mezquite. Negrillo. Negrillo. 23ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de profilaxis? Beneficio. Deserción. Prevención. Siembra. Prevención. 24ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de quijada? Anca. Lomo. Mandíbula. Pezuña. Mandíbula. 25ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de retahíla? Cuerda. Reprimenda. Serie. Sermón. Serie. 26ª pregunta. ¿Qué palabra es el sinónimo de sedimento? Pozo. Rastro. Secante. Suelo. Pozo. 27ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de trasegar? Abonar. Cosechar. Desordenar. Sembrar. Desordenar. 28ª pregunta. ¿Qué palabra es la sinónima de usurpación? Apropiación. Expulsión. Invasión. Restitución. Apropiación. 29ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de venado? Alce. Ciervo. Jabalí. Reno. Ciervo. 30ª pregunta. ¿Cuál es la palabra sinónima de yegua? Caballa. Jaca. Rebaño. Tropa. Jaca. Última pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de zorrillo? Comadreja. Hurón. Mofetá. Tejón. Mofetá. Esperamos que haya encontrado este test interesante. Si ha sido así, por favor, suscríbase o déjenos un me gusta. No le costará nada y nos ayudaría muchísimo. Muchas gracias por vernos.